Lalu tadi male ni untuk sebagai kato jago permaine seni budayo hok tepate kerano maso tersikak. Nah, kito buak hubung daripado semale. Yo di dale telade nge bagi letok namo kato Sesak Jalene Kasih, ataupun di bahaso Thai kato หลงทางรัก. Kasih keno caro selamak jiwo dan toso. Tetapi apobilo kasih tok keno tengoh jale, nescayo kerusoke dio keno timbul. Semale kerajae Rajo Suwana Wong Dapa, anok lelaki tedenga mok tuo, Tue Menteri Bosu yo dikatoke semale dewo. Ajak di hati niak nok taba naik mangku negeri untuk jadi rajo. Tetapi apo balo denge jeketako nasib dio nyo gi jadi gilo sepero tesak aka. Hatalah kepado ayoh guru untuk mengubati. Sebeloh balik anok dio hok adik tedenga mok mudo yo dikatoke semale dewo. Seteloh tahu kato bondo dio, Tue Menteri Kasuwih, buak kato mok mudo daripado kerajae. Seteloh bui make racun kepado mok tuo hinggo sakik suka tido di tika. Lagi pulok beri pese ne Umanak serto bagi racun untuk gi racun kakok dio di pondok. Setakat tu sajo semale kito buak hubung yo di male ni. Setaro mari kito ikut serto menarik mato peminat. Buak perkenale pulok ore sepuh daripado negeri untuk ngambik iktibar peheme dale telade nge bagi. Masolah sebagai jawape bagi peminat yo duk tunggu nati. Di sini buak kato sambunge dale telade nge cerito. Ambo berkenarik mato peminat buak perkenale ore sebuoh negeri pulo. Jadi katoke negeri hujung tanjung bergelidoh tanoh. Kerajae jugo lalu lagi digelari kato Soh Maliki duk nakluk negeri di antaro berduo denga permaisuri yang dikatoke Cantik Mala. Tetapi sekare kerajae Soh Maliki seteloh mati gelam meninggal dunio, ado permaisuri sajo Cantik Mala naik menakluk negaro mengetoh negeri. Serto jugo denge anok perpue sebagai ketandoe kasih. Bungo saye di antaro dio berduo yang dikatoke Puteri Cahyo Kerani. Hari ni panggillah anok perpue sore naik untuk sebagai kato buak perjumpae dari atah lame bala beserto denge ine daye. Bertetenge mano permaisuri dio nok bersorak denge anok dio, Tue Menteri Cahyo Kerani, mari kito ikut serto dale telade nge bagi ambo pado male ni. Hari ni baiklah jugo lalu mengenarik mato peminat buak perkenale ore sebuoh daripado negeri buak sambunge. Telade nge bagi mengikut daripado bapok dale mengenime gambar karenge Sohibul Hikayah royak teng jetero ore tuo meninggal pesako tahu. Negeri tepak kito duk menakluk sakni tegak mek yang dikatoke jugo lalu hari ni. Negeri hujung tanjung bergelidoh tanoh, ayoh dulu tok kalo mulo jugo lalu hari ni kerajae Rajo Soh Maliki duk menakluk negeri, sekare lo ni dio mati gelam meninggal dunio, tinggal bondo lah sebagai kato ore tunggu negaro. Untuk bercaro daripado rakyat rama, mek sore sebagai ketandoe kasih bungo saye di antaro ayoh denge bondo. Sabit kato jugo lalu negeri dio takdok rajo sebagai perahu, takdok kemudi sebagai kereto, takdok stereng. Nyo gi ikut rage kandok dio nok jadi, semace wa putuh teraju lagi ombok di lauk luah jugo lalu hari ni mek. Hanyuk ngikuk daripado nok ke jugok lalo hari ni kekuate angin. Bono ore pue ore kato doh siak daripado ore tino, kerih lembing daripado muluk, ore tuo kato kerah. Kerah nasi sejuk sajo dio keno air, mestilah dio keno gelah. Setiak daripado ore nok nanggung jadike kerajae sakni tu dio tok lepah daripado ore laki. Dio tok sudoh daripado ore jate. Kito ore pue ni gak nok setaro mano, tepak begatung manjo pun takdok apobilo ayoh mu mati meninggal dunio. Segalo-galo jugok lalo hari ni balo jentako datengnyo mari ko tepak te kito. Ni bono pun beraso rusing di hati serabuk lah. Sie jadi male tido tok tido, make tok make. Sabik kato kito ore tino doh jadi buje gak. Apo nok wak guano lagi bono, nasik kito sakni tu ore atur bui kelakue tu. Kalu wali bagaimano sekalipun kito keno sobar lah bono. Tu nok sobar gano mek? Mugo dok tahu doh kato Rajo Gasi yang digelari kato jin putih jemale hute sakni tu dio masuk mari. Dio mine bono nok buak daripado anok isteri dio, anok ke jugok lalo hari ni pah nok mendaki gano, mek cubo pikir ore bako jin pagi make masok metoh. Kato lagu anok ke jugok lalu jin putih jemale hute sakni ni mek. Pah kalu bono tok sangguk dio relo buak janji ye nok make habih sekian daripado rakyak dale negaro. Aye itik lembu kuba kambing biring, lagi pulo dio nok make habih menate terenok ke. Bono ni kele nok kehek-kehek tok terebik, nok tele-tele tok turun kalu sangguk kawin dio ore bako. Jin pagi make masok metoh tok semace, tok sebaso denga kito kalu sangguk menikoh. Kalu tok sangguk menikoh rusok pulok negeri. Hok ni lah tepak bono duk nangih sie male. Takdok upayo lah sabik kato daye nasik ore kito. Ni kalu jame ayoh kito sakni tu dok ado, dio tok mati, mesti dio buleh tulung kawal jugok lalo hari ni, mesti negeri kito tok belaku perkaro lagu ni. Kato lagi jin anok ke putih jemale hute ni, dio sake anok le agah sakti berdebar baro, kato tinggi tane dale jua jauh, bunuh mati rakyak negeri kito. Serto halak pe sejato ye mano ado dok ke nok buleh menehe daripado kekuasae rajo jin. Oh ni sungguh jugok mek. Tapi walau bagaimano sekalipun bono, bono jange lagi rusok rusing menangguh bimbe wale di hati bono. Satu hari jugok lalo hari ni keno ado lah ore mari batu menulung. Kejahate dio dok ke nok gi ambik dio jugok lebih daripado kebaike. ธรรมะย่อมที่จะต้องชนะ อธรรมอยู่ดีนะคะ เด็ดแม่ เด็ดแม่อย่ากลุ้มพระทัยเลย Anok ke jugok lalo hari ni denga sebak mano semale sakni tu gak mek dok tido. Buleh ilamak tabir mipi, kato ayoh balik mari jugok lalo hari ni beserto. Beraso suko di hati, kejuk ledo pagi ni teringak ko ayoh. Mek mipi kato ayoh pule balik dale negeri. Mek mipi kato ayoh pule balik dale negeri. Bekali ado doh ore nok mari tulung negeri kito bono. Wi cepak-cepak lah kalu ado ore nok tulung pun mek. Denga sebak mano buak janji denga Rajo Gasi lebih kure dio jugok lalu umbi bule depe ataupun ต้นเดือนหน้า พญายักษ์ก็จะมาเอาแม่ไปเป็นเมียมัน ถ้าแม่ไม่ยอมรับมันจะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างในเมืองของเราอะลูก Oh ning tiado ngapo bono. Bele kito sakni terselak teringak, takdok upayo lagi kito ore memeluk ugamo Isle, jale ni lain takdok doh untuk kito nok menyapa kepado ayoh. Pah, mek nok mitok lah keperlue maso daripado bono untuk menuju cari ye jugok lalo hari ni tok guru ore alim. Supayo mano tulung tatik, tulung zikir kito buak arwah hata pahalo. Hari ni mek ye jugok lalu nok gi cari tok guru, nok gi pondok tepak ore alim, nok suruh ratik zikir hata pahalo jugok lalu hari ni buak arwah kepado ayoh mu dulu. Hok tu ye sekaro kito buleh buak jugok lalu hari ni bono. Nya kerano pernoh kito dok denga ore dok aja dale kitak dok sebuk إذا مات ابن آدم. Anok ke jugok lalu apobilo mati seore anok Ade, فانقطع عمله, terputuhlah amale dio. Melainke tigo perkaro sajo, ialah harto yang mano kito sedekoh jariah. Lagi pulo anok yang soleh, tulung ratik zikir, tulung berdoa bui ko ibu bapok, lagi pulo anok ke jugok lalu ilmu yang beri manfaat. Pamik ingak kato hareto dio tinggal banyok. Kito gi buak pahalo di pondok, kito masok bage make. Gi jamu tok pake, gi beri ke tok guru. Anok kan jugok lalo hari ni supayo mano kito niak buak pahalo hata ke ayoh bondo. Mek kato tok saloh kalu kito buak lagu tu. Oh tu selamak lah jugok. Bondo pun napok jugok, kerano dunio sekare lo ni kebanyoke ore sak ni tu nok wak arwoh pun tok leh, nok wak kenduri, nok panggil tok guru baco kulhu pun demo kato bidak. Kalu mek napok denge kelakue tu, gi lah mek. Tapi gi pun keno beringak lah, bimbange denge kerano rajo jin sak ni telio ore sake hano le segalo hatu iblih. Jin sete sak ni tu anok kan jugok lalu buleh kato, ruska dio belako. Tulung jadi ye jugok lalu hari ni mato telingo wi ke dio. Oh ni tiado mengapo, pah mek nok gi berapo ge, mek nok gi beserto denge daye. Gi pun cari pondok hok dekak-dekak perengge negeri kito, jange gi jauh sangak mek, bimbe. Oh ni tiado mengapo lah bondo. Ucak selamak tingga dulu bondo. Menyapa sale lah kepado ayoh guru banyok-banyok. Walau kato belum kena, belum beso pun mitok lah wi dio tulung doa wi selamak negeri kito, kelesah semaye hajak, semaye hajak. Sekare ni je doh kito nok buleh tupe selain daripado anok kan jugok lalu hari ni bendo hok kato kuaso tu samo teloh doh. Tapi usaho ikhtiar duduk pado kito. Selamak tingga, selamak jale. Jagolah daye anok aku bia baik-baik. Oh ni tiado ngapo, mok cik tok soh bose lah kalu gi denge kito tok nyanyo nok oyak wi. Ha, sapo dio berani nok masuk rapak denge mok cik. Oh ni tiado ngapo lah jugo. Terimo kasih banyok, tulung jago daye nak. Selamak tingga mok cik, selamak jale. Di sini anok kerajae. Legak lalu hari ni dikatoke Tuan Teri Cahyo Kerani meningga lah daripado bondo. Denge sebab mano nok gi buak pahalo jugok lalu hari ni sedekoh jarioh. Serto yo jugok lalu akak jamue buak arwoh. Bersamo denge ayoh guru sebagai tepak begatung bagi kito ore memeluk ugamo Isle, ugamo sajo yo tepak kito sak ni tu nok pege. Berlari-lari lah denge berlari yang mudo sekali lalu menuju bersamo tu denge daye. Anok kan jugok lalu pondok mano, sekoloh mano, guru mano tepak dio sak ni tu nok. Mari kito ikuk serto tu denge telade nge bagi. Marilah daye, cepaklah jugok lalu hari ni ini. Dok wak gapo lagi deh, ore nok tamboh lecu lu mace. Nati dulu nok hubung bulu mato lo. Sapa keno hubung bulu mato. Wo, nyo kaca bubuh nyo lipoh bibe-bibe. Ni baiklah jugok lalu antaro berduo menuju dari tepak mano. Belum sapa lagi tepak dio berjemur, kito kerak dulu cerito, letok dulu bagi ilen dulu yak teh nok mulo tar sebab. Di mano nok timbul sekedar sebut ten kato anok kan jugok lalu hari ni ore dari Bukit Kah. Anaro Giri Bukit Kelekek Batu Kelikir yang digelar kato jin putih jeng male hute. Anok kan jugok lalu masuk gi mitok anok bining daripado kerajae Rajo Soh Maliki. Yang dikatoke Puteri Haliman selamo maso lebih kure sebule aku buak janji ye. Tetapi bimbange sangak pikire Malaysia sak ni tu anok kan jugok lalu hari ni buleh kato. Banyok yo jugok lalu hari ni tipu dayo. Kecerdike Malaysia aku bimbe takuk yo jugok lalu hari ni dok cari ore menanggung bunuh diri aku lalu tu baik. Hari ni kalu aku tok hata ruska, kalu hata yo jugok lalu hari ni aku tok hata kaki tange masuk gi utuk supayo sok perikso menanyo khabar, nati denga jugok lalu hari ni kejadie ore dari dale negeri yang bernamo kato anok kan jugok lalu hari ni Hujung Tanjung Gelidoh Tanoh. Mesti aku tak dapat lalu tu hari ni aku keluar daripada gua. Serta ia juga lalu nak sorak panggil lah juga hulubalai. Ia di antara berdua. Ia dikatakan anu ke juga lalu hari ni hatu buluh kuih. Raya daripada buluh berjumpa mata dengan raja jin gaduh lorak berjalan ni apabila dengar kerajaan manggil hari baik turut daripada arus derah awan terjaga. Hari ni aku sore digelari orang duk panggil kata anak jin putih jin malai hute ataupun bahasa Siye kata พ่อมดมาลัยทอง. Aku ni lamo maso bujang jalan juga lalu hari ni tak ado terdengar anok bini, anok bini aku mapuh mati lam meninggal dunio behe tanuh juga lalu hari ni bau daging. Beraso anok bini pulok sore lagi lalu tu aku masuk gi mine sore kerajaan rajo bujang. Ye dikatakan juga lalu Puteri Haliman orang dari dalam negeri seberai laut tanoh Melayu. Walau kato dio nok tokse, sanggup tak sanggup dio, apabilo aku nok bakal jadi kerjo. Dengan kerano aku ni orang bako jin pari makan masak metoh. Bimbang takut dio eloh carilah juga lalu hari ni orang mengenanggung. Untuk sekepayo mano ia juga lalu hari ni nak bunuh diri aku. Baik. Dia tak tahu kato aku sak ni segalo jin buleh, hatu setan buleh kato anu kan juga lalu hari ni. Anok tangi aku kesemuo lalu tu hari ni aku nak panggil lah hatu di bukit, rayo di buluh untuk supayo masuk gi menjadikan นักสืบ dia juga lalu hari ni tolong cari berito rahsio dari dalam negeri. Sekali ni dia juga lalu hari ni walau kato segemuk berapo puluh juto ekor sekalipun tak lepas daripada pengetahuan aku, walau anu kan juga lalu mesti aku keno tahu. Embung sekenak titik buleh kato keno menyapa berito aku buleh dapat. Ni belalah juga lalu hari ni rajo jin. Capak ambik sirih pine tigo piok. Dio tigo putung rokok daun, dia juga lalu hari ni tigo batang, manggil lah sekalian daripado anu kan juga lalu hulubalai dia, dikatakan hatu di bukit, rayo di buluh, baco lah ajar tersono. Air liur masin berlidah pasek, berketulan putih bulu romo susah baru bitok. Barang jadi, barang kanok, barang buleh lamba pulok. Tigo kali lamba menyapa suaro kepado sekalian jin, setan, hatu, iblis. Hari baik cerito sapa. Hari ni mari doh hatu di bukit. Ha, kito hatu bukit. Hatu bukit, kalu kito hari ni mu duduk di mano lamak sangat, aku duk kelo panggil. Tak duk duk doh bukit. Aku hantar surat kelo lama mari datang lewat maso. Surat gi di bukit, kito tak duk duk lamo doh di bukit. Gano buleh tak duk duk di bukit? Bosan male-male nak tidur tak leh, enjing gaji buat curi kayu. Lah ni tangoh sanguan tu bubuh paloh bi tak dok bak kayu torak abuk jadi licin. Enjing gaji kemak beloh nak tidur tak leh. Kalu gitu panggil mari ni nak suruh gi kano. Hari ni baik dah jugo lalu hatu. Aku panggil mu mari dengan sebab mano nak suruh mu gi jadi นักสืบ. Nanti dengar jugo lalu hari ni rahsio dari dalam negeri seberai laut tanoh Melayu. Dengan sebab aku gi mine seorang rajo bujang perempuan yang digelari kato Puteri Haliman. Bimbang takut dio sakni tenok tipu eloh nak gi kato gano perempuan ni banyok dalih jugo lalu banyok tipu dayo. ผู้หญิงมารยามันร้อยเล่ห์กล จะบอกให้ กูไม่เชื่อใจหรอก เพราะฉะนั้นไปช่วยเป็นนักสืบเพื่อดูแลว่าสถานการณ์ในบ้านเมืองนั้นเป็นยังไง อย่าไปเหลวไหลนะ Suruh gi jadi นักสืบ nanti dengar rahsio orang dalam negeri tu. Cerak ke dok lagi ke tanggung nge kerijo, bertanggungjawab di atah diri. Cerak doh. Gi jange duk wak galek lamo, awo tengok dara mari rama, napok ore banyok betino, napok cik terik-terik paka seluar sikak-sikak, tekak ko duk galek ko dale งานกาชาด. Tak dok boleh. Kito tak galek. Pah gi bilo? Gi hari ni selalu lah jugok lalu hatu di bukik. Ha, tak dok apo. Pah mano duit minyok kereto? Minyok kereto keno hatu. Eh, terlupo. Hatu lagi nok naik kereto. Mano rayo di Buloh jugok lalu hari ni masuk mari mengadap samo telingo aku. Rayo di Buloh. Nyam, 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 nyam. Ni sapo dio ni? Rayo di Buloh. Apo gaduh dok panggil rajo jing? Hari ni gaduh. Jugok lalu hari ni tak gaduh pun gaduh jugok, tak logak pun logak jugok. Tak gaduh pun gaduh, tak logak pun logak. Sebab demo wi maso sikak keno dok main hubung sekerak-sekerak kenok male. Demo kato goye apo tak dok terubik samak wosoh. Pano wak gano hubung hak semale. Lalu nok tengok wi sedak keno mari nak male. Gitu. Pah nok suruh gi gano? Nok suruh gi jadi นักสืบ dale negeri jugok lalu hari ni. Ore kato sebagai laut tanoh Melayu untuk supayo tengok bergerok ke dale negeri tu selagu mano. Pah kalu baso dio ado dok eloh cari ore menanggung nok bunuh, nok lawe, nok menete telingo aku, sah rupeh tekok, merupeh tekok. Sah itak otok dale kepalo mengepoh dari dale anok kendaroh, dari dale jatung aku seroh jugok lalu hari ni. Di antaro berduo hatu bukik rayo di Buloh. Sekali ni kenye peruk. Pah mu duduk di mano lah ni rayo di Buloh? Duk ke dok lagi lah Buloh? Nok duk tak leh. Ha, gano buleh tak leh duduk dale Buloh? Tahu sekak demo duk งานกาชาด 2-3 bule ni buluh kutik tebe ngan puok pulut lemeh bi. Kalu kace duk jugok nyo baka ngan demo. Cubo tengok beleke jugok. Kalu gitu gi denge serto ngeto, nah. Seremuk dio jugok lalu hari ni segenap eko. Walau kato anok kentunga segenap eko, walau kato embung segenap titik, mesti dio jugok lalu jange berlepah daripado anok kan jugok pengetahue aku. He, tak apo. Gilah jugok lalu hatu di bukik rayo di Buloh. Hatu, mano muko duit dulu, beleh-beleh. Nok wak benamo. He, gi pegang gelembung kalu-kalu nok mulih kacak perik doh. Tikeh bih belano tak dok buleh po, kotok nasi denge gelah. Ange nok mutu. Nyo dok bercaro lah tumo ge. Ha, tak po kalu lah tu, selamat tinggal dulu. Ni baiklah jugok lalu sudah siap. Buat pesen ni hatu di bukik rayo di Buloh. Kito kerak dulu di sini tempat yang dikatokan anok jing. Anok kan putih jing walai hute berkeseni dari gua berketutup lindungan matahari, gua anok kan bukik kelekek batu kelike. Kesoh dulu di situ tu agoh derah. Awe terjago duo jing masuk dari dale negeri, anok kan jugok lalu kerajaan Rajo Buje. Ile royak ten anok mulo tar sebab. Di mano nok timbul jugok lalu hari ni sebeloh balik puteri. Ye dikatoke jugok lalu hari ni anok daripado kerajaan Rajo Buje yang telah menuju masuk pondok jugok, bawok iring lah jugok lalu hari ni siapo dio tak lain tak buke yang dikatokan ini. Berlari ye mudo sekali lalu menuju daripado anok yang samo denge Imam Sulaiman. Marilah dah ye, gi mek, kito pakak gi wo, serenok yo mek jale tepak demo. Buleh mari kena tepak ore mek di. Kalu turut hati, kalu betemu ore jate, hok ngesik-ngesik raso setuju eh, belah tok kelik doh dah ye. Di sini bergelar kato Imam Sulaiman. Sebagai tok guru duk buko pondok mengajar anok murid rama tepak semale Guno mari jugok lalo hari ni keraje nak hata untuk berebak anok dio. Tok guru ni saudaro sebagai nur cahyo untuk menyuluh jale ni ilmu. Denge sebab kito nok buleh kena seekor huruf, walau kato kito nok buleh baco satu kelimoh sekalipun mesti melalui daripado ajare guru. Sebab tu tak buleh kito nok menghino-hino. Jange lagi kito mengeji-ngeji buak renoh-renoh denge tok guru dio ore yang amat mulio. Al ulama warasatul anbiya, ore kato tok guru ore terimo pesako daripado nabi-nabi. Patut kito memulioi dio. Di waktu duk nati tunggu untuk jawab soale ore kapong. Di waktu tu jugok kedatenge sapa jugok lalo hari ni Puteri Cahyo Kerani. Selamat pagi lah, ayoh guru. Selamat pagi, Mek. Nok gi kuano, mari di mano jugok, Mek? Mari untuk cari ayoh guru lah jugok lalo hari ni supayo mano nok ambik berkak. Seleke nah jugok lalo hari ni nyatok, Mek. Weh, tok guru, eh. Lah, ni tok guru doh ni deh. Benar sekali tok guru. Tok guru pun ore jugok ni. Woh, molek doh ye. Buke sah kato ore kito nok buleh wak seloro main tok guru. Hari ni mek mari daripado negeri mano jugok lalo hari ni tepak mek kedatenge? Ambo mari dale negeri anok ke jugok lalo sebere lauk tanoh Melayu. Mari dale negeri sebere lauk tanoh Melayu, negeri sebere denge negeri Pulau Sali, dekak denge pondok tepak ayoh yo jugok lalo hari ni duk buko mengaja. Benar jugok sekali anok ke jugok lalo ayoh guru. Mek ni namo apo ore duk gela? Ore lah, ore duk panggil kato Tuan Teri Cahyo Kerani. Bondo Puteri Haliman. Anok kerajaan Rajo Soh Maliki buke? Anok kerajaan Rajo Soh Maliki dio jadi arwoh dolo ni. Oh, betul lah jugok lalo. Maah lah jugok lalo hari ni kepado ayoh-ayoh. Anok ke jugok lalo ado apobilo umo holo ke tuo mato pun kelabu tengok ore cerak tak cerak. Selak teringak kato kerajaan Rajo Soh Maliki semaso dio duk ado, banyok lah jugok lalo perkaro dio sak ni tu anok ke jugok lalo sedekoh jariyoh kepado pondok ayoh ni. Ado ye kema anok ke jugok lalo kandok. Putuh bendo gapo. Apobilo mitok dio tak pernoh tolok, apobilo ye jugok lalo hari ni mitok dio tak pernoh tak weh. Ore hati baik jugok lalo hari ni akhlak mulio, ore hati muroh, kaki tange ringe, jale sedekoh jariyoh. Lah gitu. Benar jugok mek. Pah mek mari hari ni, mari hari ni denge kerano mano apobilo semenjak daripado dio mati ninggal dunio. Semale mek buleh ilamak tabir mipi, kato ayoh pule balek. Buleh gari rupo dio. Buleh bergari rupo ayoh dale mipi. Buleh bergari rupo ayoh dale mipi. Lalu tu pagi ni mitok lah kebenare daripado bondo. Mari untuk supayo ye jugok lalo hari ni bowok tu denge idenge bare make minum. Nok mitok tulung ayoh guru lah, tulung buak pahalo ratik zikir, baco arwoh, doa gapo pun. Supayo mano nok wi ayoh ambo sak ni tu selamak, tak dok doh jale ni lain kito nok balah budi baso ayoh bondo dio lepah pado dio meninggal dunio peje mato tinggal. Anok ke jugok lalo sekadar pahalo sajo kito buleh buak untuk hantar gi sungguh jugok. Tetapi tak dok upayo ye jugok lalo dunio lah ni jare ore nok buak doh, demo kato sirik, setengoh kato bid'ah. Ye jugok lalo hari ni kito buak arwoh baco ye jugok lalo untuk ore tuo. Kade kalo nok berdoa lepah semaye lagi demo tak berdoa, nok akik tange lagi demo kato Nabi tak buak. Gitu. Ha. Jare ore mudo nok napok jale ni ugamo, nok ingak ore tuo setaro mek jugok lalo hari ni sabit kato ore keturune baik bako bersenung setaro ni jadi. Tapi gak gitulah ni, anok ke jugok ayoh guru. Walau bagaimano kebaike kito buak pun dok ke, kito nok lari daripado takdir tok leh. Ha, gano napok arno muko pucak, napok tarik arno muko kering, sebuk semake tu. Denge kerano negeri kesusohe jugo lalo hari ni. Apobilo ayoh peje mato mati, duk tok lamo gak, guru. Ha. Adolah seekor jin digelare kato jin putih jemale ute. Mari mitok bondo untuk nok buat daripado anok isteri dio. Kalu bondo tok sanggup dio ku, dio kato nok make abih menate yo jugo lalu terkenok ke dale negeri. Aye itik lembu kuba kambing biring. Kalu yo jugo lalu hari ni berjemu denge rakyat-rakyat dio nok make. Pah kito nok gi tehe daripado kekuasae Rajo Gergasi tok dapak, segalo jin iblih tu sete tu anok tange dio belako. Ning lah bako jin bako iblih. Tak dok doh jale lain jugo lalu hari ni kejadie dio untuk tipu daripado manusio. Jange rusak rusing menaruh bimbe wale di hati meh. Kejahate jin pari dok ke nok buleh mengambik yo jugo lalu hari ni mengatasi daripado kebaike meh. Oh, itulah sebab mari nok mito ayoh guru tulung berdoa. Tulung-tulung berdoa lah. Ha, tok guru hei, menate jin tu eh. Kato lagi doh jin putih. Ha, ketok hite. Hai, jin putih jemale ute. Buke jin putih ketok hite. Ha, ikuk beraso nok panggil lah tu. Ha, jano daye. Mari dok perak lah, mok cik. Puteri Halimah nok wi kangguk menikoh denge dio. Nok menikoh gano dio bako jin pari make masok metoh bo mok cik wak kato tok se sanggup. Selalu doh dio repeh tekok rakyat depe mato. Ho, isak otok le kepalo mengepoh daroh le jatung. Tobak pun beraso beci jin putih jemale ute tu. Aci buleh gak nok wi panoh di belaka mapoh. Kito jange disupoh bekecek lagu tu tak keno. Tak baik jugo lalu hari ni kito gi duk supoh. Belah lah. Tok soh wi panoh di pelaka pun tak apo, wi ketik di ula senduk mati. Hok tulo yo ini. Tu ore panggil supoh jugo. Ikut dio kok mano pun beci. Ku raso nok kena demo anok sapo, hati bekene bena lamo ku gilo, duk gilo sore. Demo tok se tetu, mugo ku ore kure lah. Barudin pun mari duk ngaji sining dok ke tok guru. Siap aku. Hei, lawi ko gano sakni bunyi soro po tok joro wi. Weh, tok pake pun mari duk belajar dikir jugo. Kali ni siap aku nok jawab lah mano. Pana kalu aku royak betul jadi tuduh anok kerajae. Bangkali yo jugo lalu semale guno ledo doh daripado tido, hari ni tak dok wi make ubak ke mok ke Mak Sabri denge Pak Cupa. Bulehnyo berage sapa kedok menyanyi. Tapi belalah, kito nok tusuk bendo kebenare, kito tusuk tak lindung jugo lalu hari ni aku nok royak dio betul. Tu buke tok pake, tapi adolah jugo lalu ore sakit, ore uzur punoh otok dio dale keadae jugo lalu hari ni bergelibung. Ore mano nenek lah, kesie yo ayoh guru. Anok daripado kerajae ore negeri anok kan Pula Salim namo kato Semale Guno. Oh, Semale Guno, Semale Guno anok kerajae dari negeri Pula Sali yang dikatoke kerajae Rajo Suwanawong. Ayoh dio kiring mari untuk yo jugo lalu hari ni supayo ayoh guru tulung asuh belo. Denge kerano dio sakni tu duk jadi berage sikit, pikire dio sakni tak berapo nok betul re mano. Wo, kesie yo daye. Gi kito gi ziaroh dio meta, kito wak kenale. Wo, gi gano tepak ore gilo, sabit tu tok se mari pondok tepak beripung ore gilo. Tok soh kace lah mek samo jadi kok tu kok ni merbahayo diri. Lah ini. Dio ore kito teko maso sakit deme ni, kalu nok tupe menupe pah ziaroh ore sakit ni, buleh kato digalokke dale ugamo. Oh, tu betul lah jugo dale ni meh. Tapi gi pun gi jange lamo, pah pulok jange naik atah pondok. Duduk di luar lame pala sajo. Jange naik tepak liku, jange masuk tepak lindung, bimbangi takut ado merbahayo. Tapi perasae kato takpo, pasal yo jugo lalu dio tak wak karuk ko ore. Kalu lah tu belah lah, mu nok gi ziaroh dio. Nok wak gano, dio dale kesakite, tulung lah jugo lalu hari ni buak arwoh ko ayoh ambo gante. Oh ni tiado mengapo seleke. Lah, mek hei lage tak reti tok guru buat tengok budok tu. Mek, hari ni lah selamak hidup. Jadi katoke ayoh guru sapo dio berlari-lari. Jadi kelare kato, anok ke jugo lalu anu. Puteri Cahyo Kerani sore beserto telingo daye menuju daripado pondok. Nok gi tengok untuk ziaroh yo jugo lalu hari ni sore lelaki anok kerajae negeri Pulasari. Lah, jange dirampak sangak lah mek, bimbe, wo, bimbe, bimbe, takuk doh lalu daye ni. Nati kito panggil dio. Mano jugo lalu serito semale guno. Turung mari lah ambo ni mari nok ziaroh. Hok sore mano kato semale guno anok kerajae rajo negeri Pulasali. Marilah jugo lalu hari ni ambo nok kena. Turung-turung lah ni, turung-turung. Ha ni, Puteri Cahyo Kerani mari nok kena. Mari ziaroh. Hak mano mari dok gege beloh dok keliling dok belake panggung ni. Oh, lawa, mari dok panggil nik, bo molek nik dok jenero, aku sanggup dulu. Jadi anok rajo dah sekali tu. Hai, tak leh sebab main kito apo. Nak buat kan lah. Mano turung, hei, gi kelik hamik, bekali tak turung doh gamok ketu. Natilah dulu daye. Adik ni panggil eme. Lah, hok ni ko anok kerajae. Wo, mek. Toso kace anok kerajae keno setaro ning. Lah, jange kato gitu. Bo tengok, lebih pado kuba buruk hidung. Tak adok lasung mek anok kerajae. Kuak muluk yo tu, ke malah kuba buruk hidung. Ku duk maso tak lamo lah kuba ni. Ha, depe lah sekali. Oh ning ko guano semale guno. Hok kato mari duk perebak anok kerajae ke jugo di pondok ni. Ha, kito, semale guno. Buke mari duk perebak kito, kito bawok rayak mari duk perebak. Oh, bawok rayak mari duk perebak. Ha, apo gano ayoh guru royak kato mari duk perebak. Ha, demo silap tu. Kito dak di geno li. Tak dak jadi geno royak buleh, patah hidung gi kano. Nate gilo tu. Lah, hok ning nik semale guno. Apo piyo mari tu? Duk bunyi po getino. Gegeno male ning ado sosok mu tak tahu. Male ning. Aduh. Oh, ni semale guno. Kito semale guno. Mari duk perebak rayak kito jadi punoh otok. Pak Cu ni ngaku jadi nik serto sakit perut cai jugo. Ore kito ni jange duk main mengaku kito ikut yo. Ha, nu semale guno hak sungguh, tak dok bangun tido lagi. Aku gegati dulu suta tak leh lah lagu ni punoh maruah. Ke kito mari. Adik mari cari abe. Lah, hok ni hok mano pulok, lok palo mari tengok sekali po belakah bukik. Sedak nak tu kato ku belakah bukik. Kato kat ku kuba buruk hidung. Oh ning sapo dio pulok? Hei, gi kelik hamo cek toso kace. Ha, tak dok jale doh, napok nok rusok ni kalu kace duk ni. Natilah dulu wi cerak hok mano dulu semale guno. Kito semale guno. Lah, semale guno geno. Mocek tengok kali pokok ge tak sudoh. Kuak-kuak tino ni muluk. Kito semale guno, kalu hok nung po ku tak cayo belah. Anok rajo geno, pade tengok nyakik po kena doh mok cek ore kito tesok kayo. Ha, keno dano dak ye. Yo ore kito ni menyakik Tuhe buak bui tu. Kalu ore kayo yo menyakik pese lain. Tando dak ado, kalu ore tesok penyakik pese lain. Pah kalu ore tesok penyakik lah mano? Kalu ore tesok tak payoh ceh, penyakik kurak, penyakik panah, penyakik gudih yak tekek kok tubuh. Ha, jano buleh ore tesok nok jadi panah, jadi kurak. Bo pade denge gaing dio, kito ore tesok ni kok. Dio tak dok duit sima 25 kok pun menengung nok beli jeboh. Penyakik ore kayo, penyakik ore kayo, penyakik มะเร็ง, daroh tinggi, kecing manih, penyakik อัมพฤกษ์ tu penyakik ore kayo. Jadi sekali keno guno moda banyok nok berubat. Pah ni bo tengok kurak yak tekek kok tah tekok lebih pado bewok kabuk lagi hak seko lik belake nung celako sungguh. Panah yak tekek kok tubuh, gudih kok betih dak eh. Bo tengok apo beto negeri. Hai, maki nok wi mapuh tino ni. Ah, celako semuo tu. Ah, kalu buleh ore bek ni cerdik sikik, otok cair sikik pikir aku rasa. Hari ni yo jugok lalu sapo dio dok bunyi rama sangat. Daripado nok kan jugok lalu lepe lame pondok tepak aku dok berehat ni lah jugok lalu bela aku nok keluar. Ha? Sapo dio jugok lalu hari ni rama sangat mari ni? Dio kato, anok kerajae ore negeri sebere laut tanoh Melayu. Namo apo? Namo Puteri Cahyo Kerani. Tanyo diri, ha. Lah, mari ni mari untuk kerajae gapo jugok di sini. Hei, ning sabik kato wik cang ore tak silak mok cek. Ni hok sebenar tubik mari lo, tengok sekali-sekali. Supo พระเอก สังข์ทอง. Tak dok buleh tanding denge hok lek belake nu. Mano daye tu lek belake tu buat paling isak mok cek. Wow, kalu buleh setaro ning. Lah, tok seko daye. Lawa yo semale guno. อกหักเพียงครั้งยังไม่ตาย เสียดายคนที่เคยรักกัน Celako sungguh mari ni. Tapi hok nung pun saye jugok kalu belo boh sare deh. Make upe po taruh denge soro. Bela gilo-gilo pun soro sedak buleh pero. Yo nok aku tu. Nok pero itu. Nyak mate babi deh. Tengah ngegin tu. Kalu nok, cekere dulu. Wak gano sesiung kali ya. Wo, dio ni mitok mono-mono lalu tengoh ore rama ni pun. Ha, jadi keno dapak siung buke dok lekok. Buke dok luok, ambo karek. Tok leh nok yak wi kito ore Isle ni. Ha, wak apo ke dio nyo? Wak kere. Wow, siung. Ha. Nate babi ni siung rak. Aku tok nge tok nok mek aku. Aku cok tu kalu podi bek tu aku kene di muluk. Oh. Muluk hudoh. Tapi muluk hudoh pun aku percayo ore muluk hudoh ni hati baik. Ore muluk kecek molek ni aku tak moh nyo ปากหวาน Tapi หวานซ่อนเปรี้ยว แม่น้ำตาลคนแก้ว เจ้าลืมพี่แล้ว Tu. Tu. Babi mung. Aku menyanyi tu mek kok tunggu. Hok tu dok kato gapo tak tahu, bunyi mengidong kopi kayu agak-agak dok lalu masuk jua ike kok rumoh pagi-pagi, celako sungguh ni ni. Deh kato jua agak-agak ya. Hari ni adik mari ni mari wak gapo di sini? Ore mari ziaroh dio lah. Hok ning ko gano semale guno. Ambo lah semale guno. Terimo kasih banyok adik sabik kato hati baik jugok lalu hari ni akhlak mulio. Tahu kato ambo dok uzur. Date mari tahu kato ambo dok sini mari ziaroh. Ambe mari dok perebak lamo doh. Perebak sapo? Kato dok perebak ambe. Buke perebak abe adik. Mari dok perebak ning lah rayak abe sakik sebeloh yo jugok balik belake duo ore ning. Jadi punoh otok telupo ke diri, dio nok kecek, bekecek tak bereti sapa gelak. Dio tok se bekecek ore tego-tego tak tutu. Kok mano jadi kito ke gilo lah. Padahal dio gilo. Oh, tok seh kecek denge ore, tok seh kecek denge ore. Tue sendiri lagi tok tahu kato namo apo. Terlupo bahawo habih. Ha, jadi gano buleh jadi gitu. Dio dale maso musuh dio terkejut kebong. Terkesong otok jugo dale ni, sabik hok tu berkali keno peluru mok kemujo tok tek di kepalo. Sekadar terebek hidung sajo. Siap. Ado hadak kok tu lagi. Weh, oleh belake nu bekocok berkali saloh kain keno bang mok ke jadi ngango-ngango bekecek skru tok kejak. Kito nok cari ore pero lah ni, suak asik diri lagi tok leh. Kalu demo nok pero kito, wow, mari nok siung doh tu. Iyo, serius aku. Sabik kato daye, ore kito sakni tu susoh tok serupo. Kito susoh denge kerano lagu tu Rajo Jin mari dok haru negeri. Hok ning susoh kerano rakyat dok jadi gilo. Kecek molek wong ngan tino. Male ni kecek tok tahu apo, tok tahu geno. Kalu-kalu bahaso, sabik kato buleh. Anok ke jugo pege kandok. Kalu buleh pege hajak, takdok sapo dio nok oyak awek ambe. Perkaro serabut, perkaro bose. Tapi takdok aroh lah, nok wak gano, takdir sudoh daripado Ilahi. Ore satu sajo punyo bui. Abe susoh kerano rakyat jadi gilo. Masuk dale mede pere jadi terkesong otok punoh pikire. Adik ado jugo perkaro rusing. Hari ni adik rusing denge kerano mano adik cubo royak. Ha, tok rusing gano. Abe susoh denge kerano rakyat, ambo pun susoh kerano rakyat jugo. Ado lah hok sabik Rajo Gergasi, ataupun dikatoke Rajo Jin kolo anok ke jugo lalu jin putih jemale hute. Mari dok mine bondo ambo, hawo ko dio buje ayoh mati. Bondo tok sanggup jadi isteri dio. Dio relo nok make wi habih rakyat dale negeri, aye itik lembu kuba kambe biring, lagi pun dio nok make menate ternok ke pun dio tok seh taruh. Mari dok haru. Bondo tok sanggup, dio repeh tekok rakyat mati depe mato. Celako lah jugo kalu hari ni Rajo Jin. Ha, tu masuk nia, tu masuk nia tu. Habih kato tok leh harap mano mak meni. Ha, leh cau nah, leh cau nah. Lagu mano jadi mari dok mengagu negeri tok tuo aku jugo lalu hari ni. Lah, negeri sapo? Negeri tok tuo abe. Ha, kok mano buleh yo kato gitu? Tok lagi jadi bining yo habih. Maleh saro tok guru ke jadi bining dio, saro Mak Sabri ke jadi bining mudo dio. Mujuk aku tok jadi bining dio. Iyo, takut payoh nok siung. Lagu mano ore dok royak doh hok ning po, injin hidup takdok betul re mano patinang beralih jugo ni. Sakni dok kecek molek. Hari ni guano adik paling belake apabilo jupo denge tok laki. Lah, sapo dio tok laki sapo? Pah nok wak gano daye. Paling mari kito besorak. Perkaro Rajo Jin mari dok mengagu dale negeri adik tok soh bose doh apobilo adik jadi bini abe. Nescayo abe tanggung sekecekak-cekak adik. Lah, bining, bining. Sapo dio bining sapo? Ore gilo dio keno turut dio, jange dio wak kahe nge dio, lamo buleh sakit. Oh, ore gilo keno turut dio. Dio kato bining, kito keno sanggup bining. Pah kito cari uka masaloh. Wi lepah pado sini. Bangak lah mek. Ore dok royak doh, mok cik kelik bangak-bangak, kelik bangak-bangak, kaco nok dok. Hari ni sapo dio jugo lalu hari ni? Adik royak adik. Bilo maso Rajo Jin dio nok mari? Maaf lah, abe. Rajo Jin dio janji nok mari humi bule depe ต้นเดือนหน้า พญายักษ์ก็จะมา พญามารก็จะถึง ขบวนขันหมากเพื่อที่จะมาสู่ขอ เสด็จแม่ Ho, humi bule depe Rajo Jin nok mari, humi bule depe Rajo Jin nok mari, adik. Adik tok soh bose. Kejahate mesti dio nok ambik mengatasi daripado kebaike tok leh, adik. Tinggi langit, ado tinggi lagi ore kato besar bukit, ado besar lagi abe tok kiro. Asal ke adik kasih ke abe sungguh hati. Anok dale kandunge tu 2 bule adik keno jago, jange wi usok celo. Lah, ambo mengandung nge dio bilo daye wo cero mai royak lah tu. Turut dio lah mok cik, tok turut Buruk lamo buleh sakit dio ore gilo. Bebuku gilo ni cayo. Sedadu ore tak ambik buku. Ore gilo pege senyum ore tak saloh. Dadu nok igak tak leh. Kiro semuleh mok dio lagi. Dadu tak igak. Kiro bunuh ore. Ore gilo. Kalu gitu aku kotang itik buleh sekok. Hari ni adik guano paling belake, adik tok cayo ke abe. Sebayo-bayo yo jugok lalu hari ni jin putih jemale hute. Abe sak ni tu nok gi bunuh. Tak payoh jugok lalu hari ni adik. แค่พญายักษ์พญามารน่ะ ไม่เหนือบ่ากว่าแรงของพี่หรอกน้อง ที่รักจ๋า เมียที่รัก อุ๊ย เรียกเมียด้วย Tok tahu se. Mu percayo lah. Bos sekadar jin putih jemale hute tu ni. Aku gi jekak ah, luruh palo bobak-bobak. Mapuh dah aku gi. Wow, nok bunuh jin pun bunuh. Aku rak tu habih dulu. Ado molek aku. Kecek besar nok bunuh jin, tak nok bunuh jin. Kurak yak keliling kok bika pusat tu tak ado nok buat ubat. Hai, sakit. Kelakar ngoh tino ni. Hari ni adik, kelik gi royak ke bondo wi tido cenero make kenye mandi basoh selimut lindung. Nati rajo jin mari abe gi tulung. Oh ni tiado mengapo lah, kalu sebalah tu abe duduk lah di sini, nati maso rajo jin mari dulu. Keno dah tu, keno dah tu. Royak tak abe duk sini, nati rajo jin mari, nok hata berito, nok suruh ore mari turuk. Jale kito nok cabut diri, nok lari kelik. Kalu lari mono tok leh, ore gilo. Ore gilo ni supo kito lekak le tange. Kero doh, kalu kito ko tarik, yo ko kejak. Aku cayo ado buku lekak le tange kero tu, aku keno doh. Aku gi rumoh warih aku di Lego gitu. Te tu make tuok, make tuok banyok. Pah tu rumoh dio tinggi, anjing besar duk bawah rumoh. Demo jenero habih ba mabuk, tinggal aku duk gelisoh, nok kecing nok turun rumoh, bawah rumoh tak berani, anjing bekai. Aku gi ikut dapur, napok lube duk bulak. Ku kato lube ni buke lube bekah demo duk kecing. Aku sipe pecak sik seluar, seh turun duk lutuk. Aku halo palo po Jawo aku gi li lube tu. Pah tu beraso bulu-bulu. Aku gamok ke pahai air demo duk wak hatak air sema terbik. Pah keno tange kero. Pah tu, kak pege ngak anok dio duk gamok ke pise. Oh, anok yo nok koyok aku, nok senjoh, bo aku senjoh, yo pege ko kemah. Mok yo terke mari kike. Bo aku bekeno, yo bekeno, bo aku tarik, yo kike. Anok yo tu kaca nok koyok, kalu tak dok koyok lagi, hinggo ni pise ku koyok doh. Bo ha! Serabut ngan kereto jual gare lek belake tu, lah sukunyo mengaru lah kalu ore nok sorak. Royak dio kato nati sapa maso rajo jin mari, suruh royak mari turuk. Oh ni gining lah. Wo, nok panggil gano, panggil abe tok laki lah. Wo, menikoh bilo, belah lah. Hari ni baik lah, ผัวขา ผัวรออยู่ที่นี่นะ ผัว เดี๋ยวถ้าพญายักษ์พญามารมาเมื่อไหร่อะ จะให้เสนาหรือว่าคณบดีมาตามเพื่อที่พี่จะไปรบกับยักษ์ Oh ni tiado mengapo lah jugo. Adik kelik gi denge sene hati, tido jenero make kenye. Tok soh bose, rajo jin putih jemale hute, abe gi bunuh sendiri. Pah tak apo lah, abe selamat tinggal, selamat jale adik. Ore nok gi ko dulu. Guano paling belake pulak jugok lalu hari ni kito nok tinggal ni buke sebetar adik. Apo wo ini yo pege. Duk gi dulu jange gelepa. Ko gelepa supo dio tu kato ko kejak. Tange ore gilo yo bek tu. Wo. Awak apo lagi? ไม่ให้กำลังใจผัวสักนิดเหรอเมีย Molek dio jugok lalu hari ni beri semangak sagoh hati abe. Belum adik nok tinggal kelik. Ha nok wak gano, nok wi ore buak royak anga. Adik siung abe sekali jugok lalu hari ni untuk segar hati abe. Lah dah ye. Yo suruh siung dio. Siung. Siung. Kalu tak siung nati. Siung, nok siung gano hidung tak ado. Lupo. Tak keno lagi dio. Pah nok wak gano yo suruh siung, kalu tak siung yo tak wi kelek. Ha, siung lah. Wo, daye, tak dok keno gano. Peje mato bejale gi, pah tu kosak kato bejale tepuh siapi. Wo, tak dok agak. Utuk pelepah diri. Lek, nok wi siung lek mano, pipi kiri ko pipi kane. Pak dek kene pipi hok balik mano, hok abe. Kene keduo. Wo. Kalu gitu siung keduo. Bo tengok. Nok pelepah date ko sakuk berak. Siung-siung ha nok kelek doh ni. Wo. Selamat tinggal dulu abe, ให้กำลังใจ โชคดีนะที่รัก โชคดีจ้ะ Wo, daye. Kok dio, aku ni bunuh di rajo doh ni gamok. Mai duk yolok wi anok rajo, duk siung denga jate, tak dok kena mato hidung, ore lare tak reti sabit kato budok ni. Hari ni nyo duk bekecek begapo, bini abe hok mudo, เมียคนที่สองของพี่ จูบพี่แล้วก็กลับไปสิ มาพึมพำอะไรอยู่ Ha, sapo kak ambo bang? Ni bini mudo abe buke ni adik. Lah, ni napok nok sakuk robok sapa kak aku doh lah. Pah nok wak gano, siak doh lah kalu tak siung. Lamo gak nok gi tok leh, kesie pulok, mek jale sore kelek. Tak dok ore teme, tak dok ore lame. Bela aku nok siung. Teh pope nak pe muluk gelemong. Dia buat dah ni. Ike pulok, ike tubuh tu. Tubuh ke sepak nuo ni. Ada lah, ni dio paling ka. Ha, tu pakai tak dok keno lengok dak dah. Tu dio paling puak. Siung lah jugok lalu hari ni, adik. Siung, adik. Wi siung pipi, wi. Aduh, nok nyanyi pun tak leh, lupo lagu. Aduh lah. Bunga baru kutanam, kusiram dan kujaga. Tapi nasib ku malang, ku matak suting dia. Bunga baru berputik, kusiram dan kupetik. Jariku sudah letih, air tinggal setitik. Oh bunga, oh bunga, oh bunga. Betul dak gi hidung ku ngan hidung yo ni, ukur tengok ni. Ni yo paling mari siung ni, ni kena. Oh bunga. Siung-siung lah adik, pah paling belake kelek gi. Paling mari siung tok laki bangak deh. Lah, ikut yo peje mato, maaf lah, mek. Maaf lah, mok cik nok wak gano keno teken ni. Siung lah jugok lalu hari ni. Siung-siung lah. Bunga baru kutanam, kusiram dan kujaga. Tapi nasib ku malang, ku matak suting dia. Oh bunga, oh bunga, oh bunga. Satu, duo, tigo. Paling siung, paling siung lah jugok hari ni. Wow, nak teh babi ni. Celako maso teh baluk dak pe pope ni. Kito mari teh pope sini, demo mek bukak katuk di muko, pak ike gilo mano nok tepuh masuk. Adolah, baso saing celako ni. Ni kok guano, jin putih semale hute. Ha, tu siap. Ambik kato aku ni dio nak ngiga berok. Pah tu bangun tido tengok bewok dok mengakok dapek panggung nak di rugi lah. Nano dio nok rugi ambik kato. Sekak tino ye teh diku. Ore gilo wak balo. Hari ni nyo gok lalu mung ko guano jin putih semale hute mari dok mengagu negeri tok tuo aku. Mak Beri tulung dak ai. Koko lu nok wi bini siung, bini nying. Hari ni nyo jugok mu mari wak apo jin putih semale hute. Hei, kito buke jin putih semale hute. Tengok atek ni บัตรประชาชน namo apo ni namo apo. Namo jin jugok hari ni. Aku nok bunuh jin. Hei, Mak Beri siap. Alah, lari lah bacu. Ha? Ning ko jin puteh jemale hute. Oh, mujung lepah mak beri semuo lari. Agak aku terkejuk tak tahu nok wak apo doh ni. Nok lari, tak tubik nok jakoh kalu dio tak jerekoh. Ning ko guano jin puteh jemale hute. Ke kito jin puteh jemale hute. Yak mak beri dok lapa nok mapong. Ambik kato ore dio bengau he. Dok royak apo jin puteh, setaro aku tak ngaku lagi pun dok gode tak dok bereti, mek bisa nok semuleh doh di tekok. Jin puteh jemale hute ke ni? Ke kito jin puteh jemale hute. Mari wak po jugok lalu jin puteh jemale hute. Mari nok ambik tok tuo demo, Puteri Halimah nok wak bining. Kalu kito hari ni, mu dok kace jugok nok ambik tok tuo aku, mu tahu ke dok ning siapo ni, ni. Kalu mu kace jugok mu mapuh. Kalu mu saye ke ane dekso rupo parah, baik mu kelik denge segeto-megeto. Kalu mu tak kelik ku bunuh mati. Ha, mujur demo royak kito buleh kena. Ha, kito tak lawe doh, kalu lagu tu kito ngaku doh. Sapa bilo kito tak mari doh. Kelik gi pese puok gasi, puok jin jange mari mengaru Malaysia sapa bilo. Nah, ha, kito nok kelik royak adik-beradik ore waroh kito, tok se wi mari doh. Ha, kalu kace mari, ha, lamo mati Malaysia bekan. Kalu lah tu kelik jange mari. Jange wak aku gari muko. Ha, tak apo doh, lucu ku. Yo suruh kelik mujur dio pelepah cerdik mak beri. Yo mengaku kato jin. Ambik kato mak beri. Ning sapo dio ni? Kito jin hute jemale bominyo, jin puteh jemale hute. Pah mari wak po saling kato tok se mari. Duo kali keno aku. Hari ni jugok lalu tengah. Anok kan jugok lalu kesie belah kepado perempue ning lah dale contoh kato ore ni buke gilo. Anok kan jugok lalu hari ni semale guno ning buke tesaka. Di dale hati dio sak ni terkesie kepado ye dikatoke jugok lalu puteri. Cahyo Kerani lalu tu buak persiape tingga daripado anok kan jugok lalu antaro berduo kusena. Pak Cupa denge Mak Sabri menuju tepak mano menocak masuk dari dale negeri. Anok kan jugok lalu hari ni seberai lauk tanoh Melayu. Nok gi tunggu nati anok jin puteh jemale hute hari baik pian sapa. Hungga pulok lari daripado pondok. Hei, hei, mak ni, mak ni. Nik lari doh tu. Nik lari doh tu. Tak dok le pondok tu. Ku rebuh ubak nok wi make yo tak dok. Gi kito gi turuk cari, cari. Ni baiklah jugok lalu hari ni. Sore jugok lalu menanggung lari, duo menanggung turuk. Jupo tak jupo turuk denga, tak denga bagi gaduh logak jale sena selalu beli. Nok gi turuk kok mano ni tak temu lagi ni. Ai, budok tu lari derah lah. Ni siak tok guru murih kito doh. Ha, tertakuk yo gi dale negeri, negeri apo doh, hok tino sak ni. Negeri, ore dok panggil kato, negeri hujung Tanjung Lidoh Tanoh. Dale negeri hujung Tanjung Lidoh Tanoh. Seberai lauk tanoh Melayu. Kito turuk gi kok tu. Mu tahu nok gi. Kito tak tahu. Tesak budok maso ni. Oh, pande mak beri. Kamu ke gi tahu apo yo tesak. Ni baiklah jugok lalu masing dok menuruk belum lagi berjupo kito kesoh. Dulu bagi kerak, dulu cerito ile perkataan anok mulo. Tak sebab. Ile perkataan di tepak situ mano nok timbul ye dikatoke Puteri Halimah. Di hari ni ye jugok lalu buat sedih anok aku perempue belum lagi balik. Pikir di hati 2-3 hari lagi ake date jugok lalu hari ni bule nok habih. Bule baru nok tibo jugok lalu hari ni buleh kato umi bule janji ye denge rajo jin. Kalu aku kace tunggu duduk nescayo ye jugok lalu hari ni rusok celoh habih sekalie daripado rakyat, tetak aku tak sanggup kawin. Ni belalah aku nok seroh diri, aku nok gi bersamo denge rajo jin. Cerelok anok tak dok, aku nok lari daripado anok kan jugok lame negeri. Gelo lagi permaisuri. Ore Mangku Negaro kesie belah kepado rakyat jelato bimbange takuk jadi upe jin pari. Lalu tu pun larilah jugok lalu daripado Anjung Seketano menuju di tepak mano nok gi seroh diri kepado jin puteh, jin kemale hute hari baik puya sapa hungga pulok ha. Lepah ambo nok gi, mari dak nok, ko, ko, ko dulu, ko, ko, ko. Ko, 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 kito ado kerijo. Ado kerijo gapo ambo nok gi, ko, ko lah dulu. Ado sekak wak apo? Anok tange rajo jin ko ni? Dok deh. Takdok cari cacing bedok, takdok nok sayo tahu bedok. Tu lah ore tanyo anok tange rajo jin ko. Buke. Pah demo ni, pio ni demo ni. Ambo ni Puteri Halimah. Ha, apo napok gaduh nok gi kano. Ambo nok lari gi seroh diri samo denge rajo jin. Kalu kace duduk jugok lalu hari ni, nescayo yo jugok royak ambo rusok celo nyo make daripado nok keno jugok lalu hatu sete jin ibelih. Banyok mari duk ngamok tepak te buleh kato kenak-kenak male ore nyo make dah tu. Ya, cari rekoh. Kok lain tak gi duk cari kok negeri hak duk make dah tu. Pah nok gi seroh diri, nok gi seroh diri ke rajo jin bo peluwe molek anok ambo pun jugok lalu hari ni gi buak pahalo di pondok. Pado sekak wak apo ambo. Kito nok tanyo, ha, budok ito, ado mari kok ni dok gi. Teturuk anok demo. Yo kato nok gi tulung tok tuo yo. Sapo dio tok tuo dio? Yo kato Puteri Halimah, ore duk maku negeri sebere lauk tanoh Melayu. Ambo lah Puteri Halimah. Sapo dio ore turuk mari nok caro kak ambo nok tulung belo negeri? Semale Guno. Anok kerajae negeri Pulau Sali, anok Rajo Suwarnawong, bondo dio Tue Menteri Bosu. Yo tahu, anok demo royak, Puteri Cahyo Kelani tu, bondo dio dale kesusahe, negeri dale, apo ni, kecemase. Lah, pah yo sanggup nok mari tulung, soh pose, kelik, tok soh gi seroh diri. Tok soh gi seroh diri, lamo rajo jin mari. Lamo hatu ibelih yo jugok lalu hari ni igak takak make habih royak ambo. Tok soh takuk lah. Sete ibelih, tok bomoh hatu tak ado. Oh, tok bomoh hatu ado. Ha, mano ni lek belake ni tok bomoh? Ha, dok. Hari ni baiklah jugo. Ha. Sabit kato. Ngam, ngam, ngam. Rajo jin suruh kito mari tulung jadi. Naksud wi ke dio pecoh buku doh kato duo iko ni. Lagi kato sewi Puteri Halimah gi seroh diri. Aku nok isak otok le kepalo nati celok ku nok ngupoh daroh di dale jatung. Nyam, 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 nyam. Tapi tak nok gai lagi, ku nok gi cari gu. Di mano duduk tu di bukik. Mak Beli. Mak Beli kuaso diri bulu romo Mak Beli. Gi kelik ha. Ko tu, gi kelik. Dekak nok gelak ni. Tak lagi dio ngorek demo atah tu gagoh. Alawak gi kelik. Sungguh ambo kelik ha. Tok soh bose, bebose po semale guno nok mari tulung ni. Mujur lah kalu ado ore nok mari batu menulung sabit kato. Bekali tebuko doh doa hok anok ambo gi wak. Pepah tu baju. Ha, nak ponoh kelik lah, kelik idung aku. Kito kelik. Ha, kelik dah lah, kat sedok apo lagi. Main ni male-male dio moyak atah tu duk ngamok. Ni baiklah jugok lalu hari ni. Bo sedo mengorek tibo cahyo matohari gaib. Kedatange lah jugok lalu hari ni jadi katokan hatu rayo daripado buluh. Mak Beli mari dah tu ni lah. Tapi kato ni, sakning duk molek-molek, tak seko nok jadi gilo babi pulok. Lamo doh tak dok jadi dekat duk ngan muloh gitu. Tak leh muak mutu lah teh, kelik mari mai royeh mula jadi gilo babi kelik. Sesaye bacu, hinggo, hinggo. Anda gilo babi ni, mun tengok lem belake, mun tengok lem. Marilah Mak Beli, siak. Lamo terjun le air kot tu siak. Ore gilo babi tok leh dio turun dale air, lamo lemah air mati. Hei, mari lah Mak Meli, gi kano, gi kelik tido umoh ku lah. Ku pun dok umoh, gi kelik umoh ku pun buleh. Hei, tido umoh ku, kaca tido umoh mung. Tido umoh ku. Hei, gi tido umoh ku, anu menengok nak ado boi ko yo. Nyam, nyam, nyam. Aduh lah. Iko mung lah, Mak Meli, iko mung lah. Ku nok kelik tido umoh ku. Kaca keno. Ajok kito kelik tido umoh yo bata-bata pun tak ado. Ke kain selimuk pun belube sajo. Kalu kaca ke, kan takut dio tekok lemah gitu ku keno doh. Baik kelik tido. Mung ni dok lare jugok lalu hari ni jadi katoke. Peranakke jugok Puteri Halimah tak wi gi besamo tu denge rajo jin aku. Aku gi tido umoh mung tek baju ai. Hari ni aku nok turuk gi hamuk jugok lalu duo eko ni. Aku nok wi buleh make mengepoh daroh dale jatung, isak otok dale kepalo. Pak Su ai. Pak Su, ku gi tido umoh mung tek tu. Mari lah. Kalu ore hejok bekali napok nok paka ibu tu. Ambik bergaduh tu. Mari-mari lah. Aku gi tido umoh mung. Geno tak tido umoh mung? Ku tak tahu jale nok kelik. Ambo sapa cari jale nok kelik umoh tak tahu. Ambo tengok, ore hejok mari kereto kali pakak borong ko sibuh minyok tok se. Jauh nok mari mutu suku. Hak ni doh, hak ni. Gi, nok gi tido umoh ku. Gi tido umoh mung. Ha, umoh ku itu. Gi tido umoh ku, ha, baju sah tido, ha, umoh mung. Ha, wak po pulok. Gi tido umoh ku. Gi tido umoh ku lah. Umoh ku, ha, sedak tido ki, umoh mung tak sedak tido. Baik gi tido umoh ku, tido umoh ku, ai. Ikut mung nok mung gi tido umoh, tido umoh mung pun tak apo, Mak Meli. Gi tido umoh ku deh. Gi tido umoh mung, umoh ku tak leh kelik, jale kebak nge duri tegedak. Habih kato itu. Ha. Tido sah gi tido umoh mung, Mak Meli, gi tido umoh ku. Hai, tido umoh mung nok gi wak eno, demo kebak nge duri tegedak, baik gi tido umoh ku. Nyam, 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 nyam. Hatu babi bo, oh, usik bunyi bek tu. Tak ado raso takut gi bo. Pepah nok wak eno, bacu lek muso, lek kuso. Nok kelik umoh mung pun tak leh, nok gi tido umoh mung pun tak leh. Gigi ning kito bagak tido sini nge sene mudo. Lah, tido buleh Mak Meli. Tok soh usik tu doh, aku nok tido. Kecek nge tu. Hari ni aku sedih hati, mu dok wak apo lagi hatu di bukik. Mu masuk gi make jugok lalu hari ni isak tok dale kepalo mengepoh daroh dari dale jatung, kito bagi seko sore hari ni. Nyam, nyam, nyam. Hari ni ku nok make hak mano letok diri jadi seteru denge rajo jin. Aku nok make isak otok dale kepalo. Aku nok mengepoh daroh dale jatung. Aku nok masuk gi sekenak daripado pitu anggoto. Aku nok masuk kok lube telingo, lube hidung, ku nok masuk kok lube muluk, ku nok masuk kok lube mato. Aku nok masuk segalo lube. Bismillah. Oh! Ha, tu yo takut kalu panak inyak, baco bismillah, locak gi berak tu. Ikut yo, buleh lube kat ku. Mak Meli, mari. Gi dulu, ku nok tido. Hari ni panda dio tu. Baco ayak aku nok dok tak leh, panah pedih menyocok nike. Lagu mano mu hatu di bukik dok lepah wi gi? Tu lah aku nok pege tak leh. Dio tu ado kepandaye, panda bedakwo jugo. Ha, kalu lah tu kito make hak sore ning. Aku nok masuk gi jugo lalu hari ni sekenak daripado pitu anggoto. Ado segalo lube-lube hidung, lube muluk, aku nok sere masuk dale peruk dio, nok kara make orak peruk jugo lalu hari ni. Ha, keno rayo di bukik. Oh, make tak luluh weh, pahik orak peruk. Ado segalo mok nenek dale tu nyeragi masuk. Nga nasi minyok lah. Denga roti lah. Pah tu kace pulok napok duk dak pesta. Hai, aku masuk tak rapak dio. Kuak budak oh bahu. Gege nok tak make. Make nok make buleh yo. Aku dok yo dok. Aku ikut deh. Mujo ku tak make mung mujo lah. Hari ni mu tak takuk ke keno kak aku? Aku hatu. Pado takuk ke hatu, baik aku takuk ke นโยบาย puok kerajae lah. Ning ni sapa ke berah naik nok kato ke banyok mano rego getoh tak dok naik langsung. Bak anok kito rama kerijo tak pade. Berah maha getoh muroh. Hari ni sabik kato, marilah tu di bukik kito pakak tulung. Usik dio, wi dio takuk, mari kito kapuh duo. Hei. Hello, wak muluk lagu tu supo jubo kuba, lepah berok. Hai. Mu tak takuk ke aku? Tak dok raso takuk ke buk. Siak doh kito bakal nyemurih di rajo jing doh tu anok keno rayo di buluh. Ha, keno. Usik Malaysia tak takuk. Jugok lalu hari ni jatuh jiho kito jadi tu. Pah nok wak gano wi dio takuk? Tanyo dio lah, aku pun tak tahu. Kalu tahu kerajo jing mereko dayo kito jadi hatu keno usik ore tak takuk. Cubo tanyo dio, wak gano nok wi dio takuk? Pah nok wak lagu mano nok wi mung takuk kak ku? Hei? Aku asal demo wi duit. Aku buleh turuk leko. Kalu nok wi ku takuk, keno upoh. Wi sebuk tak duit ku mari lu doh. Gitu. Dio kato yo jugok lalu hari ni kalu nok wi dio takuk, keno upoh. Banyok mano nok upoh, mung ado duit ke dok? Aku ado limo, bo molek aku ado limo lebih belah masuk baju jame tadi. Kito bekongsi duo ore samo limo buleh doh 10. Kalu wi duit mu nok takuk, kalu wi duit mu nok takuk. Dah, mu upoh takuk yo apo? Asal buleh duit yo kula ni. Ha, duk wi buleh duit tak apo, kalu tak buleh duit yo serabuk ki. Sek takik duk jatuh ni. Ni kalu dio mau tukar รัฐบาล ni kalu nok hinggo lagi apo. Ambek lah jugok lalu aku upoh. Ni yo jugok lalu duit 10 kok aku bekongsi denga rayo di buluh. 10 kok. Hai, dak dok usik lagi takuk doh. Banyok-banyok. Ha. Maso nok habih je nok pukul 12 doh. Pado aku duk tunggu 10 kok ni rugi maso, maso aku ado rego. Ni nok kelik kerijo atas tebang lagi. Nati wi ku usik dulu baru nok takuk ni boh lo duit lari selalu doh. Berbanyok-banyok ha, 10 kok, makuk tak leh lengang ni. Usik-usik apo aku nok takuk. Hari ni kito pakak usik dio, hatu di bukik, rayo di buluh. Ha, kalu gitu baik. Hi. Takuk ke? Hi, tertakuk weh. Ha, keno takuk suta, takuk tak banyok. Hei, 10 kok nok wi takuk lamo mano lau. Nyok tu boh cekak pade nga duit 10 kok, kalu gaji maha-maha, upoh banyok-banyok, buleh kito main lamo. Ning dapak ke gaji nyok tu, ngupoh nyok tu, pukul 12 ke sudoh. Tak apo doh, asal wi ado tando kato dio takuk. Rajo jin tak murih doh kito. Kalu lah tu gi jugok lalu hari ni. Sabik kato, buleh 10 kok. Usik ore pana sang. Ha. Buke duit ni tudung kola. Sekak berakhir usik, nipu doh tamboh tu celako. Hei, hei, ha tu, hei. Ado palo kendek mu tinggal sini deh. Aku terlupo tali kendek mano, keno tipu kelik lah. Dio ni sekadar kato tak takuk ke hatu, tipu hatu pulok doh tamboh. Royak buleh, tali kendek ku terlupo. Pah mung pakai kendek ke hatu ado seluar ke? Aku terlupo. Ni baiklah jugok lalo hari ni saudaro. Ni contoh telade. Jin iblih tu sete ni buke cerdik, sebab tu dio cari tok jupo bendo kebenare. Kito tamaklah dulu cerito sekat ni saudaro, denge kerano je berdekat nge pukul 12. Kito mitok tamak tok puah hati, male esoklah pulok. Nah, kerano maso sak ni tersekat. Ha, dale ngan sak ni tu sekat pukul 12 sajo. Nah, pah lain sangak pado esok sak ni tamboh keno ungi lagi, ado uruse di sebeloh balik pagi, mitok tamak cerito. Male esok berhubung muluk gi berama-rama kito mari berjupo lagi denge ambo di sini male ni. Doalah semogo-mogo selamak perjalane saudaro, sapa kelik ke rumoh tanggo masing-masing denge rupo caro selamak. Denge kato, اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة ولا تختم علينا بسوء الخاتمة. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك وعلى طاعتك. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقول قولي هذا وأستغفر الله إنه هو الغفور الرحيم. Maaf belako. Demo nak.